De helderblauwe loft mei dy prachtige wolkepartijen jouwe oan dat de boppeloft kâld wurden is. En wat is it ferskil dan grut mei juster? Juster waard yn Bakkefean 23,5 graad. Hjoed leit dy temperatuer dik 10 graden leger. Mar ja, it is april, de iene kear de kâldere lucht, de oare kear de waarmere lucht. En de waarmere lucht sil de kommende dagen stadichoan wer terrein winne. En we begjinne opnij mei in hegedrukgebiet en mei in drûge perioade. Jûn en fannacht frij helder waar, temperatueren 4 of 5 graden, op de eilannen 6 of 7 graden. En de wyn is noch altyd sterk, komt út it noardwesten wei, is krêftich yn it kustgebiet krêft 5 oant 6. Moarn, ja, we begjinne mei sinne, letter op 'e dei toch wol wat mear bewolking en it bliuwt drûch. Temperatueren 11 oant 13 graden en de wyn út it noardwesten wei oant westen en dy is earst noch matich oant frij krêftich, mar dy jout him stadichoan in bytsje del. Yn de nacht nei tongersdei ta toch wol kâns op froast oan de grûn en dan no it foarútsjoch. Wol op tongersdei in drûge dei mei ridlik wat sinne. Temperatuer, ik tink sa'n 12, 13 graden. Op freed gemiddeld 14 graden mei de sinne derby en dan is it alwer gewoan maitiid. Op sneon flink wat sinne mei sa'n 14 graden, mar it kin foar itselde jild gewoan 15 wurde gemiddeld oer de provinsje. Mar dêr ha ik it moarn wol wer oer, dus moatte we moarn mar wer even yn it waar sjen.